कौन सा वाला गिफ्ट दिया जीजा ने? ये। वो R plus T। ये R कौन है? रवि। और T कौन है? तुलसी। तो तुम्हारा नाम क्या है? तुम्हारा तुलसी है, मेरा नाम तुलसी है। और रवि कौन है? रवि मेरा हस्बैंड का नाम है। तो ये T तो तुम्हारा नाम तो नहीं जा रहा है, ये मैं वो स्कूल में तो नोवेंजल लिखता है ना, तो घर में तो तुलसी बोलते। ओ, how romantic। मुझे लगा दूसरा लड़की का है। देखो तो कितना लंबा है। वाह। 2000 में बनाई थी। सुंदर है, बहुत सुंदर है। काला हो गया। ऐसा होना चाहिए। ये काला हो गया। ब्रश करो ना। ब्रश करना पड़ेगा। Thaipung bwslwi, kangrang. Omo khe gudok, mix sobji gudok omo. Omo khe batima bokong da na bwlai mo? Bwlai, bwlai. Batima bwlai. Oro tongo muya. Omo khe to chini mess ni mui. O bag naithok sukha pura. Cute wngma naigadi. A bag wire bag supmani. Wire bag rapmani bara bai swnammani puma. इसलिए तो दाल दिया है। दाल भी देते हैं और वो चावल का गुड़ा भी देते हैं। कैसे तुम्हारे? Ang nono waisa swk rwi songchar o naidi bwswk thok. Chakhwi, bini muya chakhwi naidi, awan kwrwi chakhwi mo. Marak chakhwi heye. Hello, good morning, jotono no phung kaham, ani YouTube family rok no, hwnkhe tabuk hwnkhe Noyon didi coffee swnamnani bagwi. Tamoni rwdi, coffee swnamnani bagwi naidi, tei bo manwi manjakliya, o tiffin carrier box o se bo coffee swnamnai bo naigadi. मुझे चाय भी बनाना सिखाना है नयन दीदी, क्योंकि जब लड़का लोग मुझे देखने के लिए आएगा शादी के टाइम, तब आप मुझे सिखाना। ठीक है। मगर आपके जैसा तो टेस्टी नहीं होगा। मुझे चाय बनाना नहीं आता है रे, जितना बार बनाती हूँ ना, टेस्टी नहीं होता है, पानी पानी जैसा। वाह, वाह। कितना चाहिए बोलो? होगा, होगा, होगा। Oh my God, और सामान नहीं मिला ना? नहीं है तो। पियो, पियो, पियो। पत्ती ज़्यादा हो गया। इश। Aha ha. Khena mo tamo. Kebo si sini bai omo tam bubar. Omo tini chalaina khe thwilai no. Koiphol bubar pho, koiphol bubar. Uff. Omo je khao, oma. Chai manglak, chai manglak tini khe. Mai chai manani pala ses. Mana sukang. Waisa phuru bo koiphol bokong da bwlai da tamjani songmani aswk khe khaka. Thaisukno miyani simi mwkhwi chalaina hwnmani mo mung twtwi simi thangkha, tabuk tabuk mwkhwi khailai mano. Tabuk khe chwng thaisuk mwkhwi khailai sinai, mo miyani simi ano khaidi. ओ, इसमें छिलका काट के दो। Thik hai, thaisuk mwkhwi swnamdi mane ang bo jora manliya wngkha ba. Tini hwnkhe thaisuk mwkhwi ekdom yoksa khe chalai sinai, nai tongdi ani video no paisa jora. Kita nasikdi ano lasiu ang. Noyon didi, tini de boro koiphol bubar gudok songmani jerom thoka, uff. Khamani thokmani, uff. Aswk khe thoka. Koiphol bubar jibonni phano ma chaya khu. जीवन में खाई से नहीं, लेकिन नहीं खाया तो जिंदगी में नहीं खाया, आज से पहली बार खाया। वो एक बार पकाया था क्या पपाया पत्ता के साथ, my God, वो तो और भी ज्यादा। Mo thaskang tabuk khugui akoi suina khamno tai seleknai. Hwnkhe omo tabuk ang thaisuk thaske helep baikha, mono tabuk moso bwlwini chalai sinai. Yang Noyon didi bo ekdom thaske chai tongo. Bahai kwtwi jata. Wah. Uskango ta pura ban kajina nai. Adino pura mosoro ban ta ha wng bai thang ba. Hai re. Ja chanani time no hui chalba tam. Uff. Ha. Mo taklaini last last mang chwng osok jora sopaikha. Tei bwswk jani ma chana tongkho. Masa bwkha koijak tam jani. Musangya. Ani no, ani ba NS. Hey, किसने टकलू बना दिया तुमको? अरे बा। अरे? अरे? Makhang naring kha balasa. Are ba. Yakhang baisa bongo baisa makhang. Romali. Are ba. Are ba. Tama tama kok jani mano nwng tor hwnkhe bo kok jani sinai. Hindi, Bengali. Tama kok jani nwng. Kokborok swkang manai ta, Kokborok, Kokborok. Mai chanai sala, mai chanai. Chocolate chanai sala. Tamo, tamo. Tamo hwnla? Acha. Oro to aswk khe gari speed choli o. Himnan churi se kiri o. Ice cream खाओगी क्या दीदी? अगर मुझे पसंद होता तो मैं सब खा लेती। मुझे पसंद है, फिर भी नहीं खाऊंगी। Omo hwnkhe andarani bwsajwkni bagwi tubuphaimani paiwi ayang madam mano maya saimanya sure kwrwi haiphano tini paina kha ta ang bazaro thangwi nugo hwnkhe bo chajago ma hai hwnkhe paitwi phaikha. Tabuk hwnkhe Noyon didi chakumra bosok khagwi tongo. Thura chakha tei. Omo ang Bisramganj bazarni chakumra bwslwi pai tubuphaimani. Kaimani kota bo khe masa tong. Omo no tini chwng mui borok chalainai ta. Wow. मेहनत का फल मिल रहा है रे। इसलिए मेहनत करते रहो, एक ना एक दिन जरूर सक्सेस जरूर होगा। Iko chini oroni chini, wow. Salkundra buphang Oh my God, ये तो और भी बहुत सुंदर है। Ekdom bosong norom duduk jak. खुद का खेती से सब्जी तोड़ रही हूँ हम लोग। दिखाओ तो। Wow, एकदम fresh fresh सब्जी। Wow, tabuk khe dobon dobon khe kurugwi tongo chini chakumra bosok mui borok, Tiprasani mui borok, omo hwnkhe thoknai kha ta tini khe. Mo wng o chakumra bosok wngkha mo Bisramganj bazarni paitu phaiwi kai phaimani mo tabuk masa sinai tini hinkhe. ओए, नीचे लगाई ना। नहीं लगाया, नीचे उठेगा। ये नीचे उगा है। वो ऐसे फेंक दिया। हाँ? ए! बारिश आया। ए! उसके बाद ये अपने आप उग गया। हाँ? उसके बाद आ, ला, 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 ला। मुझे गुस्सा हो गया। Jephuru kama phuru thangdi. Iko tabuk khe risum rwkha ekdom motom khaiwi. Chini ro sak baijak bwrwi naithok ti. Mono kebo sida sini bai comment khai sabai di. Sini na onek popular tongo bo. Bwrwi naithokni bagwi ta. Ba actress se ble. Ei, ani dol rok sungo. Ei, Chandrika no sida sini. Siniya ang sai rwa. Siniya. Siniya. Siniya hinwi sa wngkha.